Mazmur 66 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-12. Nyanyian syukur karena orang Israel tertolong. Untuk pemimpin biduan, nyanyian Mazmur. Bersorak-sorailah bagi Allah hai seluruh bumi. Mazmurkanlah kemuliaan namanya. Muliakanlah dia dengan puji-pujian. Katakanlah kepada Allah, betapa dahsyatnya segala pekerjaanmu. Oleh sebab kekuatanmu yang besar, musuhmu tunduk menjilat kepadamu. Seluruh bumi sujud menyembah kepadamu dan bermazmur bagimu, memazmurkan namamu. Pergilah dan lihatlah pekerjaan-pekerjaan Allah. Ia dahsyat dalam perbuatannya terhadap manusia. Ia mengubah laut menjadi tanah kering, dan orang-orang itu berjalan kaki menyeberangi sungai. Oleh sebab itu kita bersuka cita karena dia, yang memerintah dengan perkasa untuk selama-lamanya, yang matanya mengawasi bangsa-bangsa. Pemberontak-pemberontak tidak dapat meninggikan diri. Pujilah Allah kami hai bangsa-bangsa, dan perdengarkanlah puji-pujian kepadanya. Ia mempertahankan jiwa kami di dalam hidup, dan tidak membiarkan kaki kami goyah. Sebab engkau telah menguji kami ya Allah, telah memurnikan kami seperti orang memurnikan perak. Engkau telah membawa kami ke dalam jaring, mengenakan beban pada pinggang kami. Engkau telah membiarkan orang-orang melintasi kepala kami. Kami telah menempuh api dan air, tetapi engkau telah mengeluarkan kami sehingga bebas. Amin. Marilah berdoa. Bapa Putra dan Roh Kudus, kami bersyukur untuk tuntunanmu yang mengajarkan kami tentang bagaimana terus mengandalkanmu dalam seluruh pengalaman hidup kami, karena engkaulah penolong yang terpercaya bagi kami. Kami mohon ampunanmu ya Tuhan, jika selama ini kami lebih mendengarkan kata hati kami sendiri daripada mengikuti arahan sabdamu. Kami sadar bahwa dalam sepanjang hidup yang kami jalani, betapa dahsyatnya segala pekerjaanmu dan karyamu untuk kami. Betapa dahsyatnya perbuatanmu untuk kami umatmu yang engkau kasihi. Engkau Allah yang terus mempertahankan jiwa kami di dalam hidup ini dan tidak membiarkan kaki kami goyah ketika ada kesulitan menghimpit kehidupan kami. Malah engkau membebaskan kami dari semuanya. Kami bersyukur karena kami punya Tuhan Allah yang seperti engkau. Kami terus memohon, Tuhan jangan biarkan kami berjalan sendiri dalam seluruh pengalaman hidup kami, karena engkaulah penolong kami satu-satunya yang tetap setia mendampingi kami dalam dunia ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami mohon. Amin.